Yañı Zelandiyada sarı közlü pingvin yılnıñ quşu oldı. Anda er yıllıq qanatlılar saylavları olıp keçti. Maqsat, siyrek ve mına-mına yoq olıp ketecek türlerge diqqat celp etmektir. Rey berüv internet vastasınen keçirile. Episi olıp 44 biñ kişi iştirak etti. Bu kibi saylavlar Yañı Zelandiyada endi 14-nci kere keçe. Ve olar siyasiy saylavlardan artta qalmay. Saylav aldı kampaniyası çerçivesinde quşlar içün içtimaiy ağlarda saifeler yaratıla. Bazıda tıştan kirişmeler de ola. Keçken sene Avstraliyadan IP adresten gizliden reyler berilüvi qayd etildi. Bir namzetke birden 300-den ziyade kere rey berildi. Sahtelev qayd etildi ve reyler lâğu etildi. Ğalip Yañı Zelandiyalı sarıoş gögercin oldı.